шен заказ динера, шен дас. Ош ола конно ше, шен ма еза. Хьан массарна хӀорш дон, дика ю аьлла дон. ХӀорш ялийта командирша. ХӀорш йоцург шайга хьан ялийна? Да, юьхьар валар вай. Дала са йолчу, хьан дагалаьцна ахь тхуна массо а ма мел долу ма хуьлуьйтуш ду, Дала мукъ лахь, оха хьуна юьхь-тӀоман, массо а чекхдоккхуш Дала ма чекхдер ду хьуна. Дала сагӀа долахь мел лелош долу. Валлахь, цхьаллиг цхьана меттехь доцург. Массо а когера тӀе коьрта кхаччалц, герзаций, техникаций, дебуьйсий долчу накъосталла деш ду тхуна. Дала Ӏалаш волу хьо, Дала дукха волу. Хьатта дац Украина, шен цӀелтура вай цигара цӀаннина дац дон. ГӀатта массо а меттехь дон, байракх дӀатоьхна дуй дон. Вай хӀоттар дон, ца вай забар сайна дон. Шефо елла машен ю, хӀара цунна Дала сагӀа йолу виза воккхун дела, дагалаьцначу хӀуманна тӀера. Ахмат, сила, Аллаху акбар, ду-кх вай, Дала мукъ лахь.